Abasiraamu omuri Kiruhura District nibashabwa okukoresa obwire bw'ekisiibo okurwanisa obutabanguko bw'omu maka oburikweyongyera omu disiturikiti egi. Ebi byagambwa Sheikh Yunus Rwamahe omuhwezi wa District Kadhi ahabwa Kiruhura District obu yaaba nahayo obutumwa bw'ekisiibo aha muzigiti ogwa Rushere Masjid Noor omuri Kiruhura. Roraho enshumi mbi ezikutuura zikusibire omu kurwana omu kukora ebitahikire omu maisho ga Ruhanga. Reero ekisiibo kyawe ku kiraamare kuhwa, haza munywani wangye obe nikwo waagumizamu otyo ahabw'okuba ekisiibo ni nka training nainga koosi y'okututendeka emitwarize mirungi ei tushemereire kuba nitutwazamu omu nsi egi. Kukanya obulungi n'omwami wo, gy'okoma okukanya obulungi n'akaka yasobola okukaleeta. Gy'okoma okuba nga gwe ogamba nze sigambwako naye agamba ah ninfa ki nawe, takwenda kumpa kitiinisa takummanya nk'omushaija. Ah sigara nimbendeza ekisiibo kirungi. Okurwanisa obwangane, okuhwera abataine kihwera nikyo arikwenda abasiraamu bateho amaani omu bwire bw'ekisiibo. Okubendeza ekisiibo kirungi eky'okugarukana n'abantu. Okugira ngu omu kantu ku oine koona gabanaho na mutaahi waawe. Nambwenu ninshaba boona abari haihi n'omuzigiti, mazima kikaabire kiri kirungi aha shaaha y'okusiiburukuka musiiburukikire aha mizigiti. Ba Imam, mureebe ngu emizigiti yaanyu oineho ka buugi, oineho obutunda ka juyisi hamwe n'amaizi n'eminekye n'ebintu by'okusiiburukikiraho. Biri Obusiraamu alagira akki nnya. Bwaba nga omwami akkiriza naleeta akki esooka, naleeta akki eyokubiri, gwe akki gyebabadde nga bajanjawazaamu weekube mu mutima nti naye ate singa abadde mwana wange. Obusiraamu tebukikkiriza. Obusiraamu bukkiriza okukwatagana. Ekisiibo eki nimpurira nkiinemu empeera nyingi kubanga nimanya nti ebikwatiraine n'emirimo yangye ei nkukora nibyo biratamburire gye ahabw'okusiiba. Amakuru aga gaashakwa Paul Turyamureeba ahabwa TV West.